Hai, bertemu lagi dalam Pusaka Tapa Channel. Dan untuk perkongsian kali ini, saya akan perkongsikan video membuat hulu parang atau membaki hulu parang yang telah pecah, di samping mencantikkan lagi sarung parang ini. Sarung parang ini kepunyaan sahabat saya, yaitu Mr. Uka atau ayah kepada Megun, jiran saya. Hulu yang telah pecah ini akan saya tukar dengan hulu baru, hulu yang telah diperoleh juga dari jiran saya yang empunya parang ini. Ini dia hulu yang akan menukar hulu lama. Okey, keadaan bilah setelah hulu dikeluarkan, hulu lama. Sekarang saya akan memulakan proses membakar puting bilah parang ini. Dan mata parang saya lindung dengan kain basah yang diikat menggunakan dawai. Mata parang dilindung seperti ini dengan kain basah untuk mengelakkan mata bilah terlebih panas, dan ini akan menjejaskan ketajaman atau kekuatan bilah parang itu. Ya, inilah proses penjambungan puting bilah dengan hulu parang. Oke, setelah panas, masukkan ke lubang hulu parang dan dibakar sedikit agar puting dan lubang sarung sama size. Dan setelah selesai, masukkan puting ke hulu parang. Saya terus membasahkan lagi kain ini untuk mengelak bilah kita terlebih panas. Jika dibiarkan panas, ketajaman dan ketahanan mata parang akan berubah, ya. Itulah sebab kita akan membungkus dengan kain basah dan seterusnya basahkan dengan air untuk mengelak sebarang perubahan pada ketajaman dan ketahanan bilah parang. Ya, ini adalah bahan untuk saya lekatkan puting bilah ke hulu parang. Ini adalah silikon stick yang digunakan kita. Setelah masukkan silikon tadi, dimasukkan tidak terlampau padat untuk mengelak pembaziran, dan di sekeliling ujung hulu saya lekatkan dengan selotep. Sekali lagi panaskan puting parang, dan selepas itu terus masukkan ke hulu parang. Api yang digunakan tidak terlampau besar dan jangan biarkan puting terlampau panas untuk mengelakkannya menghanguskan hulu. Dan inilah keadaan selepas selesai pencantuman
puting parang dengan hulu parang. Bahan yang saya gunakan tadi yaitu stick, silikon stick. Memang bahan yang selalu saya pakai untuk mencantumkan bilah dengan hulu parang. Dan sekarang kita bercerita berkenaan dengan sarung parang ini. Sini saya akan ukir nanti dengan ukiran timbul. Namun di perkongsian pada kali ini saya tidak dapat berkongsi video saya mengukir ukiran timbul di sarung parang ini. Dan di perkongsian ini saya hanya berkongsi sarung dan hulu yang telah saya ukir dengan ukiran timbul, dan sekarang ini dalam proses mengecat sarung dengan shellac kayu berwarna keperang-perangan. Ya, di samping mengecat sarung dan hulu parang, saya ketika ini mengecat juga tanduk kijang yang akan saya lekatkan di dinding rumah untuk menjadi perhiasan dinding rumah. Oke, dalam proses pengeringan sarung dan hulu parang, dilihat secara kasar itulah ukiran yang telah saya buat pada hulu dan sarung parang. Ini pula rupa tanduk kijang yang telah saya select, sangat cantik, berkilat. Saya bawa dari kampung halaman saya, diberikan oleh ayah saya untuk hiasan di dinding rumah. Keadaan sarung setelah diberi shellac lapisan kedua, begitu juga tanduk kijang diberi shellac lapisan kedua. Jadi sama-sama tunggu hasilnya.
So, inilah hasil setelah di-select 3 lapisan. Mantap guys. Diharap empunya barang ini berpuas hati dengan hasil kerja saya. Cantik guys. Bilah ini pun bilah yang tahan lasak. Tanduk kijang pun berkilat, 3 lapisan select. Sangat cantik. Ini pula sentagai parang atau tali parang untuk mengikat parang di punggung kita yang telah saya sediakan, akan dilekatkan di sarung parang itu tadi. Dan sekarang saya akan lekatkan tali parang ini. Dan teknik anyaman untuk melekatkan tali parang pada simpai parang di tepi sarung menggunakan anyaman kaki sempadak. Kalau kami Iban cakap, ini adalah anyaman yang dipanggil kaki sempadak. Dan setagai ataupun tali parang itu menggunakan anyaman atau ikatan piut 3. Ya guys, setakat ini dulu perkongsian saya pada kali ini, berkongsi tentang cara saya menukar sarung parang, begitu juga mencantikkan lagi sarung parang, mencantikkan lagi hulu parang. Tuan punya ialah jiran saya dan telah saya select sekali lagi. Inilah rupanya dengan berkonsepkan ukiran Dayak Iban, mengekalkan tradisi, identiti Dayak Iban, dan inilah hasilnya. Terima kasih untuk Anda yang telah view. Terus support channel Pesaka Tapa. Bertemu lagi kita di perkongsian yang lain. Terus sokong channel ini dengan cara subscribe, share, komen. Bye bye. Jumpa lagi.